Hey, my people, day break, make una come see social media don light fire. Make una come hear open confession of Judith Austin war battle with Queen May Edochie when he kpai Queen May Edochie 16 years old son, Kelbychuku. Hey, hey. They really talk and say polygamy no be for small, small children, oh. Make una come hear open confession. This one no be say na online in-laws. Na dey drag Judith Austin, oh. Just wait and hear all the full gist, the video, the pictures, the write-up. Judith Austin has been exposed. E don tey when person go dey do evil hide, e go dey form say na good person on social media. Right now, so Judith Austin don use her own hand take drag herself come out for social media. My people, no be small matter. Yo, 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 is our time for you to run 440, dey look for strong man of God when you want deliver the rest of your children. Una don ever see witch wey be say go still kpai person for spiritual, e go still come physical, come let you know say, I hope say you don win the battle. I hope say the battle wey be say he follow you fight, nobody see am. E go ever come social media, come chook am to your eye. Queen May Edochie, is our time for you to run with your children, oh. Person like me, I be dey talk say no comot, oh. But right now, the battle is getting worse and worse. Different prophecy dey fly left and right concerning this say may your second son no kpai. Judith Austin now finally come outside on social media to come drop this very write-up wey una dey see. No be only Yul Edochie don put hand for polygamy. Regina Daniel na polygamous home, but I no know why be say Judith Austin and Yul Edochie come turn to another thing. Yo, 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 just go chook cassava for Ogigban. E go chook cassava for where e no suppose chook am. Make una see battle. Judith Austin na one kind person wey be say if e dey beat you spiritual, e go still come out for physical to come tell you. She no dey hide her own case, oh. Queen May Edochie. If you know say your body no strong, woto woto, abeg carry your children run, oh. May no be like say all the prophecy wey be say that they give out na truth e ever be, oh. You see wetin Judith Austin come outside this early morning. This video, this very post, Judith Austin just dey drop am. 8 minutes now, I just see am for e Facebook, and e come lock the comment section because e know say online in-laws, they go come draw her. According to Judith Austin, she wrote, "I hope you win the war you tell no one about." Which war? If una go recall, Gistlover talk and say Queen May Edochie store when she be dey suffer feke dey manage, when she take join hands together to follow Yul Edochie to build that mansion. Say na so they go there, they rob everything when e dey inside. After 1 week, now his son, the 16 years old son, Kelbychuku, when that one cake kpai comot. My people, right now, so Judith Austin dey talk say, I hope say he win the war wey be say no, he no tell anybody about the war. For people wey be say una no understand this Judith Austin write-up when I dey show, they say, I hope you win the war, which is the war when two of them fight together. I hope say you win now. Na wow. Judith Austin. Who just dey, like, who just dey waka this kind waka? Get am for me, the person go fit waka lost one day, oh. Queen May Edochie, if you know say you no fit kneel down dey cry to your God when he send you come life, pack your load, make you comot. Online in-laws, we are just there to advise you. We no follow you dey house. Some people wey still dey tell you say, wait, wait, me tell you, I no tell you make you wait, oh. You are free, free to go. Yes, so if na being single mother na go make you happy for your own mental health, go for it. May Edochie, this is the right time wey be say you can take your own decision. Think wisely, because Judith Austin come outside full chest to come let the world know say, I hope you win the war you tell no one about. E come even put love join am. She come up the comment section. Make nobody come drag am. Since when Queen May Edochie son die, Judith Austin don dey mock this woman. Na every day they come outside to mock am. E don mock am with endorsement. E don mock am with Yul. E don mock am with everything. Which kind death contract Yul Edochie go sign with Judith Austin when Judith Austin no let that man get peace? Hey, my people. I feel dey hear say war dey polygamy. Na this Yul Edochie own make me dey fear of war, oh. Person go just suffer, sit down. You go say, ah, you no wan born for man wey don first born. You go still born for your own. Person go still come dey give you problem. You go